عسلامة ومرحبا بكم في البارتي هذيا on va manipuler les plugins de Cordova. قبل ما نبداو نحكيو على plugins شنوما فما حاجة مهمة جدا لازمنا نعرفوها اللي هي à partir de là ما عادش نجمو نتستيو على l'émulateur على خاطر توا les plugins يعني باش نستعملوهم pour interagir avec le hardware du téléphone كيما par exemple l'accéléromètre, gyroscope, accéder pour accéder à la caméra ولا برشا حاجات اخرين دونك ما عادش نجمو نتستيو على الايميلاتور يلزمنا نتستيو على ان ديفايس ريال دوكو يلزم يكون عندكم نورمالمون ان ديفايس ان شاء الله اي بور تيستي ما عادش باش نكتبو Cordova emulate Android mais باش نوليو نكتبو la commande Cordova run Android emulate pour lancer l'application à l'émulateur et Cordova run Android pour lancer l'application à la smartphone. Bien sûr, smartphone لازم يكون branché via le câble USB. Très bien. Donc, هذه الحاجة الأولى. تويكا باش نحكيو شوية شنو هما les plugins. En fait, au niveau du Cordova, un plugin c'est un projet qu'il faut l'intégrer dans notre projet pour pouvoir l'utiliser. Ou le projet هذايا il va nous fournir un service bien déterminé. Par exemple, احنا توا أول exemple باش نشوفو مع بعضنا هو device motion اللي هو يعطينا سيرفيس ولا accessibility للاكسيلرومتر نتاع التليفون نتاعنا. أول حاجة اش لازمنا نعملو لازمنا نجوتيو البلاجين في البروجي نتاعنا كيفاش. Donc ça, bien sûr, il faut utiliser les noms de package pour ajouter les plugins هذوما. Et les plugins منين باش يجيبهم من un système de travail collaboratif كيما par exemple GitHub. Tout simplement نجمو نمشيو لهنا نلقاو au niveau de la documentation du Cordova نلقاو la liste des plugins API d'accord. ومثلا انا نحب نجوتي الديفايس موشن tout simplement نجي نكتب لهنا Cordova device motion باش يفيشي لي باش يعطيني اول لين pratiquement c'est Apache Cordova plugin device motion donc le lien تاع GitHub نتاع البلاجين هذا نكسيديو لها نلقاو بيان سور لهنا لا سورس دو بروجي اللي باش نجوتيوه في البروجي نتاعنا. فوالا ونلقاو اون دوكيومونطاسيون زاد. اول حاجه سي او نيفو دو لانستالاسيون باش يلزمنا نكتبو Cordova plugin اد واسم البلاجين نتاعنا يعني دوغينافون اي بلاجين باش نجوتيوها bien sûr on va écrire toujours Cordova plugin add ومن بعداش اسم الباكيج هو اللي يتبدل. je vais commencer par Cordova plugin add Cordova plugin device motion. j'عمل CTRL C et CTRL V ننزل على entrée. donc il va chercher le plugin هذايا bien sûr sur GitHub et باش نستلاه نجيو للبروجي نتاعنا نمشيو للدوسيي plugin. في الدوسيي plugin باش نلقاو un projet qui a été rajouté اللي هو Cordova plugin device motion. voilà un projet كامل. au niveau du source نلقاو les sous-projets bien sûr selon le système d'exploitation اللي باش نستعملوه. نلقاو Android donc device motion elle est compatible l'API de device motion elle est compatible avec Android وهذا اللي حاجتنا بيها. توا كيفاش باش نستعملوها. قبل كل شيء on va créer un script باش نجوتيوه في الhome.html. السكريبت هذا باش نسميه useAPI.js. donc comment importer le fichier هذا c'est via toujours la balise script js slash useAPI.js. au niveau de ce fichier باش نخدمو الخدمة الكل اللي تستعمل les différents plugins اللي باش نشوفوه. en fait ce qu'il faut savoir c'est que au niveau des plugins فما un objet principal اللي هو ديما باش نخدمو بيه اللي هو l'objet navigator. يعني par exemple باش نكسيدي انا l'accéléromètre اول objet نتعدى بيه هو l'objet navigator.
من بعد نلقى في وسطه لوبجي اكسيليرومتر. بيان سور l'accéléromètre عنده 3 attributs. يعني l'accéléromètre c'est la variation de mouvement تاع التليفون selon l'axe des X, l'axe des Y et l'axe des Z. Donc pour accéder, هنا باش نكتب juste à titre indicatif باش نكتب pour accéder par exemple à une variable c'est navigator point accéléromètre point حاجة أخرى. point accéléromètre اش تعطينا؟ l'accéléromètre يعطينا accès à 3 méthodes principales اللي هما get current acceleration, watch acceleration و clear watch. هذوما 3 باش نشوفهم مع بعض. get current acceleration هي تعطينا les 3 valeurs تاع l'axe x, y و z à l'instant t. watch acceleration تعطينا ces 3 valeurs en temps réel. bien sûr يعني كل مرة يعطينا les valeurs selon la période qu'on va définir احنا par la suite. donc باش نعملو avant tout باش نجي في الباج home.html نحضر الباج نتاعي اللي هي نمشي لها وقت اللي ننزل على الايتام تاع device motion. لهنا je vais pas tout reprendre يعني la création de la page وتحضير الهيدر ainsi de suite. normalement هذاك استانسنا بيه نعرفوه. du coup انا عندي لهنا الباج حاضرة اللي هي الايدي نتاعها page motion. لونتيت فيها plugin motion بيان سور. ما ننساوش البوتون تاع البانيل. ولهنا باش نخدمو خدمة en fait شنو باش نعمل انا؟ نحضر 3 بوتون. bouton qui نكليك عليه باش يعطينا les coordonnées des différents axes تاع l'accéléromètre و bouton باش يعطينا les valeurs des différents axes en temps réel و bouton باش يوقف لنا l'exécution. دونك لهنا شنو باش نعمل انا؟ باش نحضر ان bouton اللي كي نمشي نكليك عليه باش يافيشي لي les 3 valeurs des différents axes نتاع l'accéléromètre. يعني البوتون تاعي par exemple باش نعطيه لهنا ما عنديش ليا ما عنديش وين يمشي يهزني. juste je vais exécuter une action. donc l'action اللي باش تكون une méthode في الجافا سكريبت. هنا je vais définir UI بتاعي UI corner bar. bien sûr البوتون هذا نعطيه un ID par exemple get access. البوتون نعطيه لا فالور get. انا كي باش ننزل على البوتون هذا لي فالور نتاعي وين باش يفيشيهم لي؟ دونك باش نحضر اون ستركتور صغيره اللي هي باغ اكزومبل عندي سبان في وسطها باش نكتب هنا لا فالور دو اكس. مثلا انا لي كوردوني نتاعي عندي اكس y و z. اكس y et z. ولهنا عندي لا بارتي اللي باش ننجكتي فيها لا فالور او فور ا ميزور. دونك لهنا بعد باش نشوف كيفاش باش نخدمو افيك جيكويري. الايدي نتاعنا سي ا اكس عندي الايدي اي y الايدي ا z. دونك هذا البوطون تاعنا كي باش نكليك عليه جوست هكا je vais rajouter لهنا par exemple juste pour la lisibilité de l'interface donc accéléromètre. دونك وقت اللي باش نكليك على البوطون هذا نحب نافيشي لي فالور دو لاكسيليرومتر لهنا. ديكو واش نعمل؟ باش نجيو السكريبت نتاعنا اللي احنا اجوتيناه هنا اللي هو يوزز اي بي اي باش نخدمو الخدمه اللي حسنا بها.
دونك وقت اللي باش نكليك على البوطون هذا نحب نافيشي لي فالور دو لاكسيليرومتر لهنا. واش نعمل؟ باش نجيو السكريبت نتاعنا اللي احنا اجوتيناه هنا اللي هو يوزز اي بي اي، باش نخدمو الخدمة اللي حسنا بها. باش نعمل ابل ميثود get current acceleration وقت اللي ننزل على البوطون. نعملو دونك بجي كويري باش نحضرو الكليك على البوطون. دونك نكتبو دولار دياز get accel point click، وفي وسطها نحطو لا فونكسيون اللي باش تعمل يعني التريتمون اللي باش يصير وقت اللي نعملو الكليك. دونك احنا شنو باش نعملو؟ on veut récupérer les accélérations selon les axes x y ou z. كيفاش نكسيديو لهم؟ نكسيديوهم via navigator.accelerometer.getCurrentAcceleration. بيان سور الميثود نتاعنا هذيا getCurrentAcceleration تاخو دو بارامتر اللي هما دو زوتر ميثود يتسموا دو ميثود callback، la méthode onSuccess et la méthode onError. يعني une méthode qui va s'exécuter وقت اللي l'exécution تاع getCurrentAcceleration صارت avec succès، وال onError وقت اللي l'exécution صارت bien sûr avec erreur. donc احنا les méthodes نعطيوهم اي اسم par exemple onSuccess accel و onError. donc les méthodes هذوما يلزمنا نمبليمونتيوهم، ومش نمبليمونتيوهم تحت الكليك. donc باش نكتب function onSuccess accel ونحط التريتمون تاعي اللي نحبو يصير اللي هو احنا نورمالمون لافيشاج des différents valeurs des axes x y و z في les trois paragraphes اللي عملتهم في الكود HTML. bien sûr pour récupérer les valeurs x y ou z c'est via l'objet accéléromètre. l'objet accéléromètre هذايا يرجع à travers la méthode getCurrentAcceleration si elle s'exécute correctement. bien sûr مازالت عندنا الميثود onError مانيش نكتبو فيها un traitement كبير، juste on va faire une alerte qui va s'afficher وقت اللي فما error. توا لهنا عندي un petit problème اللي هو la méthode click du jQuery elle ne peut être relevée إلا إذا كانت تكون chargée lors du démarrage de l'application. c'est-à-dire أي événement في jQuery كيما par exemple sur les boutons click ولا hover ولا focus يلزمهم يكونوا شارجي كيما شفنا مقبليكا في l'événement on device ready. donc باش نستعملو on device ready يلزمنا نimportيو bien sûr la bibliothèque ou la librairie framework اللي هي cordova.js. donc bien sûr كيفاش نجوتيوها cordova.js كيما عملنا مقبليكا script la source نتاعو هي cordova.js. donc نعمل copier coller على اي élément اي élément script ونحطو cordova. donc تويكا باش نعملو باش نحضرو donc تويكا باش نحضرو الميثود نتاعنا اللي هي la méthode start اللي فيها l'ajout de l'événement على device ready، و bien sûr يلزم نexécuter الميثود. توا وقت اللي device ready on va exécuter la méthode on device ready. في ال on device ready باش يكون موجود التريتمون دو كليك. donc هذاك الكل باش نهزوه couper et on va le coller من بعداش au niveau de la méthode on device ready. voilà. تويكا باش نزيدو دو بوطون اللي هما بوطون باش يافيشينا bien sûr en temps réel les valeurs de l'accéléromètre. bien sûr لازم نبدلو له l'id اللي هنا باش يولي get air access.
وان اوتر بوتون اللي هو ستوب اللي باش يوقف لنا ليكزيكسيون تاع التريتمون بريسيدون هذا. كيف يلزمنا نبدلو لها بيان سور لا فالور والايدي نتاعها. يعني باش تولي نحطو ستوب والايدي سي ستوب اير اكسل. دونك لي دو بوتون هذوما يلزمنا نجبتيو عليهم ليفينمون دو كليك كيما عملنا بالنسبة للبروميي بوتون. دونك باش نعمل كوبي كولي جيت اير اكسل. لهنا باش نعيطو الميثود اخرى اللي هي نافيغاتور بوان اكسيليرومتر بوان واتش اكسلريشن. بوان واتش اكسلريشن تاخد 3 paramètres cette fois-ci. Le premier paramètre c'est toujours on success access، يعني التريتمون اللي نحب نعمله وقت اللي نعمل ابل للواتش اكسلريشن. Deuxième paramètre c'est on error، و troisième paramètre c'est un objet مثلا باش نسميوه هنا options. l'objet هذا فيه ان attribut اسمه frequency. الفريكونسي هذايا يعني في كل قداش وقت نحب نكزيكوتي لا ميثود واتش اكسلريشن، يعني في كل قداش وقت نحب نافيشي التريتمون نتاعي. دونك انا بار اكزومبل هنا باش نحطو 10 فريكونسي ايكال 10 اللي هي بور دير 10 ملي سكوند. دونك هنا à chaque 10 ملي سكوند il va m'afficher les nouvelles valeurs نتاع الاكسليرومتر على الاكس وعلى اليغريك وعلى الزد. لهنا بيان سور ميلزمناش ننساو ليتابليسمون دو ليان نتاع النافيغاسيون من الليست دي زيتام دي بلاجين للباج بيج موشن. باغ اكزومبل هنا كي باش ننزل على ديفايس موشن لازم نمشي للبيج موشن باش نشوفو ليكزيكسيون. دونك نزيدوها في الاهاش ريف، نزيدو لاي دي بيان سور. توا on va ajouter l'événement على البوتون ستوب. بيان سور البوتون ستوب ممشاش على خاطر لا ميثود واتش اكسلريشن ترجع لنا ان اي دي اللي هو جو في لو ديكلاري مانتنون. الاي دي هذايا هو عباره الاي دي نتاع ثريد، خاطر واتش اكسلريشن اي لونسي كوم ان ثريد qui va se répéter à chaque 10 millisecondes. donc la méthode اللي باش نعملها في البوتون ستوب هي elle va tuer الثريد هذاك. donc نعملو bien sûr appel كيما العاده de la dièse stop raxel.click. Lorsque je clique sur le bouton stop, je vais bien sûr mettre fin au processus d'ID هذا اللي récupéré في l'ID نتاع في الفاريابل ID. donc la méthode نتاعنا هي navigator.accelerometer.clearWatch acceleration. donc watch acceleration pour lancer le thread ou clear watch pour mettre fin le thread. Elle prend en paramètre un seul paramètre اللي هو l'ID نتاع البروسيسوس اللي نحبو نافيوه. On teste notre application une deuxième fois. Donc se connecter, نمشيو partie des exemples, device motion. Donc voici get en temps réel. Donc vous voyez les changements et j'appuie sur stop, tap. En temps réel et stop. Donc dans cette partie هذايا شنو باش نشوفو تلقاو في البارتي جاية. Merci de votre attention.